Damai di batara sumurun siang saluhur roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan ini. Amin. Horas malita salut nakadamang do dainang, jalur hamu mata desyak kami padita jogi manaik manal. Nama ko basi dihuri haga bibi aritonang resort muara. Kamanggo kainang marsanga ma tuhatta, natoktong mangalihon dihita kahipaso, natoktong mangalihon dihita pangaramotion dinasa perdalanan ni uluta. Asal siya nilang tao kita toktong marsihohot. Olam tu dibata mariti anak na Tuhan Yesus Kristus. Akaramang do dainang bongok mahita tu minggu pa 22 hon dum trinitatis. Mariti malos sa memahami law mamaritahon hata dari bata tu katongata. Iman aga bejanita minggu pa 22 hon dum trinitatis. Mariti aku di YouTube Bagasta Manalu Rumejut channel. Anggiat mariti pamaritahon nani lam saur mahata dari bata tu tongata lam torok ma akka nama penguluhon hata di bata. Atau kagadamang do daina taparade ma roha do pikirata termu bibilta lam manangihon turpu jamita tu minggu pa 22 hon dum trinitatis ima di tanggal 8 November 2020. Hata di bata hienet sian surat parjolo nati nomos ni Apostel Paulus tu si Timoteus. Sada Timoteus bidu paduahon mamukamai sian ayat na parjulu saharo di ayat na papituhon. Songron mahata ni Jahuba hujahahon ma dihita. Ope odo si paimotu. Nain ma ulahononton parjolo situtu pangidoan partangianon parpangodianon dohot hamuliateon humokop saluhut halak. Kumukop akar raja dohot saluhut parhuaso. Asam marsonang-sonang jala sohari beribuak kita marpangalahu. Di bagasan sabdok hadaulaton dohot hahormaton. Nadingat doi jala halonguan ni rohani di bata si paluah kita. Ai di pangido rohana do naing saluhut joloma malua jala sahat manada hasil tongani. Ai sada do di bata jala sada do nang pangulu ni di bata dohot jolma ima jolma Kristus Yesus ini dilehot do dirina bahen tobu sumokop salgut ima si hati dakonoton ditiki hadinggaranna tusido au dipapakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari dihalak si pelebedi di bagasan haporsiau dohot masih tongan tutudo hataki dang marga busau. Ido yang ko sahat ni hata ni debata. Akadamang dainang nahinaholongan di bagasan tu hata Yesus Kristus. Timoteus oma nagi digoari si Paulus songon anak na tutu di bagasan haporsiawan. Atau dalam bahasa Indonesia dikatakan anak rohani dari Rasul Paulus. Boy may taida di pintu parjulu ayat na 2. Tarjo jala ditudo do itu si Paulus do si Timoteus di hapos online kamang do akanan asaga be parbarita nauri ima nahinubasan ni si Timoteus di Huria Efesus totu sian hapos online gok akka hamaolon gok akka parkilon na diadopi ibadah ubahay ni do dak di palua buti si Timoteus toktong do di paruhahon di mata-matai si Paulus jala di pergugul di tiroi ibadah ima marhiti surat sada Timoteus marhiti suraton dinaguk akahamaolo na diadop si Timoteus si Paulus ma suraton lao mangapoi lao marguguyhon lao pahot rohani si Timoteus unang ganggu rohani alay astokong marsihohot di ulaw akamang do akainam siantuk sada Timoteus bidudua oma akka si payot na binasahan ni Apostel Paulus tu si Timoteus
Taida sian ayat na parjolo dido oppe oddo si paimotku naing maulahonoton parjolo si tutu pangidoan partangyangon parpangodianon dohot hamoleateon kumokok saluhut hal pangidoan partangyangon parpangodianon dohot hamoleateon pangiduan ketubuhi mau tagobarhon songon dia dong ngulu di halak Kristen lau mangido tu dia bata di bagasan pertanian jala di bagasan parpangodian dohot hamolete akamang do akainan omma si paingot na pinasaha ni si Paulus tu si Timotius ditupuk sada Timotiuson jali dido tuakai si pangiduani partangiyangoni parpangodiani do amonateoni dido humokop saluhut hala humokop akaraja dohot saluhut parhuaso asabuhan asa marsonang-sonang jala soharibu-ribuan marpangalar di bagasan sadok hadaulatun dohot hahorokat akadamang do dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ima naking aspek parnguluan ni halak na porsia. Siano taida ma omma na parjulu na ikod di ulahon salut akan na porsia di ngoluna. Naking pangiduani ikon sa di pasahat marhite partanian marhite parpangodian dohot hamolatil buhado halak na porsea halak Kristen ikum mangulu di bagasan pertanyaangon mangulu di bagasan perpangodianon mangulu di bagasan hamolatil niroh umanagawi esensi mana tahap porsiawi tangiyang itu hosani haka na porsea buharu tutuhita kamang do akainan asa toktong partangiyangoni parpangodianoni gabe sada hasomalan nadinggan mulu dia tentu semado dido bagaimana bahwa kehidupan berdoa boleh menjadi suatu habitus kebiasaan yang tidak bisa terlepas dari hidup kita menjadi suatu habit dalam hidup orang-orang percaya. Halak Kristen ikut tari dari golunasian pertanyaan perpangodianon dohot hamolati. Akadamang do daidang mahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jalan molo nuai ta ida di topik minggu ta ima songo dia do parsidoboton ni halak Kristen itonga-tonga ni politik. Marhite siya tutukon bohado hataridaan bohado parsidoboton peranan halak Kristen itonga-tonga ni politik. Omanway na naing kaida kamang do akenan. Na parjolo naing dokoron nani kita kamang molo nido politik somal na apalagi di tonga-tonga ni parukyaw songon na mila-mila do kita molo membahas politik molo didok politik itonga-tonga ni huria songon na harate dokono songon na ta Victor Gobaran na politik ima sadahal na kotor sadahal na ruwa sadahal na nasudinggan habis asitong na kamang no kainan molo didok politik ima sada usaha lau menata paturehon tu akap na duminggan sada usaha lau menata paturehon pahebakon itu ngatonga ni permulunon asalam dinggan asalam uli asalam maju permulunon marhiti tonga-tonga di sian akka pemerintahan nang akka lingkungan masyarakat nagari masalai ima akka parangi halak na mangulahon politiki
Selenai nama baik sega nama baik penilaian tatu politik gabe sega gabe dang dengan gabe negatif ima ala pangalaho na pinakin aka oknum aka halak na dibagasan na mangulahon politiki dang dibagasan hati gorang dang dibagasan hasitongan alay holang laho manggulut kepentingan na manang laho manggulut kepentingan kelompok. HP politik molo diduk lao membangun paturehun ikus sudelo dan mardia iba. HP nata ide dong teman di mulut takaman do kainan. Ba molo horong nasida do namunan. Bahulan horong nasida maturus nama dapat akka. Ya katakanlah pengaruh cepalan maloma. Contoh rupa nih boleh idaun di piga-piga realitas yang terjadi di mulut tahun. Ala tumoro rama milik nasida siang tahun. Gadi semua gumudang akka pembangunan ini. Ala hurang torok akka nama milik siang depak hutaan. Gadi hurang ma perhatian lau padinggan tu. Masa wi masa. Akka nama duhuk dainan di akka parangeido sasitok na nama besiga pangatusyo tataringo tu politik. Boyrohonon politik ima buhado tata cara lau mengatur lau batu turehon. Hitung-hitungan ni sistem na adon. Itu baik nak kamang doa kainan. Sasitung na adong laporan naskala di politiki. Ale buhado sasitung na parangeni halak na mangulahun politiki. Itu na perlu si pamanaton. Itu na perlu si jamot-jamot. Nuai nak kamang doa kainan ka molo tainjan nuai atau ahado semua dia do hubungan ni politik tuak kang ulu ni alak na porsea semua dia do hubungan kaitan ni politik itu katongan ni huria o mana naing idau tak kamang doa kainan na perjolo mari itu bukon takas saking di do naik ulah nonton na perjolo bohado parsido hoton huria nang halak Kristen laho mana yakon aka panggonggo mana yakon aka panggonggo tutu olo do songono harus tanya konoton esonana di rohani bayi namona minna usenga te ai dah amat ko tanya konota esonana tapiliti namonani minna usenga go gabe dang terjalohi ta akan masa manang akka haputusan itung-itungan ni sada pemilihan maju kadok molo sodapot molo sopas songon na di rohanian akamang do akena dalam hal politik pilihan boleh saja berbeda ai prinsip be alai manang isi penamonan buhado lao palubak roha batu buhun lebas di roha manang isi penamonan batung doi uluan na buhado batu buhun di bagasa roha tonggo ibana na mangugo kami tetap dia adalah pimpinan kami buhado batu buhun ala gabi mawon dok kamang akena ala perbedaan pilihan aking gabi pasigahu gabi sigahu dia ka parhaun terbubi dia ka parsaw ubay lima kamang do akena parsidoho to ni halak na porsia halak Kristen termubi tong atang huria di dok tong manghutot tukukon bohado asa tatan yakon nasa na manguluh kita manang isipi peranan gereja juga harus mendoakan para pemimpin bangsa alai parsidohoton na paling takas molo naking parsidohoton siang ngolu parton diyo alai dia do hataridaan itu katongan yang mulutta so utung do kamando akaina gumura kita mengerti, gumura kita mengalihkan ke penilaian, tapi sinilai dobe dirita, sinilai dobe mulutta. Saya guna kita mengkritik dia kehaputusan ni akka negara tahun pimpinan tahun di tengah-tengah huriat ka, HP sorong terbaik kita manakah. Saya terkritiki tengah-tengah huriat ka perhala tak kritik ka pedita tak kritik akka uluan di huriat tak kritik akka pemimpin negara. Pemimpin adung daerah kan, habis orang mata terbaik kita. Salah satu contoh. Saya mengkritik kita kamang doa kena ini banyak tapi kata banyak berbeda. Saya terkritik
aka pamulan huria. Saya tak kritik aka paditata, saya tak kritik aka uluan huria ta. Apa tanggung jawab ta songon kuas dan ta ulah. Buharo bayan kama doa kaya. So tundo gumudang hita mabahen penilaian puhalak alay dang tuk kita lau menilai diri ta sendiri. So tundo gumudang kita mabahen sada penilaian puhalak alay dang tarjalah kita mono dinilai halak diri ta. Banyak orang mudah menilai tapi tidak mau untuk dinilai. Imahajul mauni akamang doa. Imanaking nabuhi sada gebaran tanggung jawab ta somon warga negara ala Kristen buhar tanggung jawab ta tu negara tau. Marhiti akka tanggung jawab ta siang pajak. Marhiti akka partisipasi ta itung-atungan ni pemilihan legislatif kepala daerah dan akka pemilihan presiden. Parpudion mungkin rabui ta begiak kebarita nama sataringo tu pemilihan pilkada ima kotak kosong dinda versus dohot sahalak calon ala lesede kandidat. Akamang do akainan jongjok kita tong-tong negara ima negara na demokrasi berajaskan Pancasila. Ikut tadi do parsipototot tadi si akamang do akainan. Ikut tadi do peranata di pesta demokrasi. Secara pribadi saya menau dan setuju dia kehalak nalahu mengusung na manganu kursi kosong. Dan gabi tapalua tanggung jawab tay, dan gabi tapaso tanggung jawab tay akamang do akena. Tanggung jawab taru manu tuhon. Songo dia perdalanan itung-atungani lingkungan tay itung-atungani daerah. Ala peranata maca argado la manutuhon hamajuon nang di kabupaten manang daerah marhite suara na adong dia. Hak tadi, hak politik tadi la mamil. Ubahin do kamang do akainan buhado peranata itung-atungan ni negara tahun politik na padua hon naking peranata da imanalaw mangalehon pasahaton pilih hatta lamana tuhon isi nalau dari uluan di tingkat daerah, di tingkat provinsi, nang di tingkat nasional manang di pusat. Namangihut akamang do akena. Tentu buharo peranan naking ala Kristen, buharo mesti peranan ni huria. Itung-atungan ni negarao, itung-atungan ni politiko, lau paturehon padinggat tumbang soo. Mulu naking udok di awal, mulu dibahas taring politik itung-atungan ni huria, songona alergi do. Hape gudang ko, nagabi sip-sip. Parsidohoton dia gerakan-gerakan nena. Lau mendukung si A, mendukung si B, ale mula tar di huria, songona alergi membahas. Akaman do akainan, namangihu nanen dohonon nani buhado peranan ni huria. Huria mulu sian pangarimangun nani pergumulan nani. Bagaimana gereja harus mampu melahirkan generasi-generasi muda yang siap, yang tangguh, yang memiliki karakter yang baik. Nalau sifat juru hurota itung-atungan di bangsa do negara tahun sian hak Kristen. Bohara tanggung jawab tasian mulia lau manopa aka yang kutai asa haruan ditikina kamang do akainan gabi tubuma aka ruas di huria naung siap ditopa di bagasan karakter nadinggan haporsiaon natakas do parangi di bagasan pasitutuon namar hadiaran mina Jehovah. Ima peranan gereja harus mampu menciptakan melahirkan jemaat-jemaat yang siap dipakai oleh negara ini. Boharo siap dohita. Asasiani totu paburhantot tamanasija tanya konot tamanasija. Lalu borhat makobasi hitung-hitungan di bidang politik. Molununga bagak molununga denggan siang tonga-tonga di huriai lau manopa aka ianakon suduk nau poso di bagasan parangi karakter na denggan haporsiao natakas
pos marohatta tu dia be parsiguruton na di bidang politik legislatif mana kepala daerah pasti ibadah masih di bagasa Tuhan. Alai kotok tongma kuriai paingoton ibana muludung hudul rupani disada inganan di bidang politik. Sotungga beta paluas putian. Peranan kuriai kuboyo untuk mamata-matai akan luas dah nau hudul di akal hudulan pemerintahan terlebih dalam dunia politik. Buharo nang pe ruas tai jong-jong di dunia politik ikon boido di bagasan hasitongan ibadah maka tahun hatana di bagasan biar tidak jahoba ibadah prosesnya sedia siatongan-tongan itu mulu dinggat do ruasi di topa di parsauran na tongan-tongan di buriai dinggam ma ibadah tong dinasa gulmi di pulau kamang do kaina imana mangi na bo irot ta bagaimana songon dia do peranan di huria tongan-tongan ni bangsa do negaraon songon dia do peranan di huria di tongan-tongan di perpolitikan lalu mendukung pamarentah lalu memikiri akan hamajuan di tongan-tongan di bangsa doho negara pa akaramang doho daerang nahin ang holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus unang molo alergi molo mabahas politik alay unang magabi sada hasurahan ni molo kadong pemilihan unang gabi sada hasurahan itongatongan ni uriya namarlapatan manat mahita pilihan itu adalah prinsip pribadi dan lawan si tahiba-hiba alena pasti naking songon haudok kami tugas ta songon huria bohado mendidik mengajari akka sudut na poso di bagasan na porsiaw na takas di bagasan panugunugun na dinggan asa gabi halak na dinggan na sida asa memiliki karakter na bosi patujuluhun na sida haruan di dikina ang kamando akena asa ima paranata siyang tonga-tonga nuria jala songon halak na porsiya naki tanggung jawab ta itonga-tonga ni pembayaran pajak sotundo naki hurok gumurah kita makritik kasi kritikon hape tanggung jawab tapi dang tabulan isi mahita kamang do akainan masih hohot disi mahita kamang do akainan patuduhon ngolu nga porsiya ta patuduhon parsigotot ta laho mendukung saluhut akka program itong-atong di negara ng pemerintah. Borhat mahita songon warga negara, borhat mahita songon masyarakat na burju laho mendukung negara dohon akka pamarentah di bagasan pangidoan pangudianon di bagasan pertanianon di bagasan hamolateon tu salugut halak tu salugut namanggung kita tu kata nama masuk-masuk kita salugut. Shalom Horas Madi.